Алакөл жағалауы петропавлдықтардың сүйікті мекеніне айналғаны сөзсіз. Мұнда қалалықтар суға шомылып, демалыстарын өткізе алады. Биыл бұл маң кеңейтіліп, тұрғындарға қолайлы жағдай жасалмақшы. Осы бос жер жаз соңына дейін жаңа кейіпке енбек. Қазір мұндағы жерде техника жұмыс істеп келеді. Жоспарға сәйкес гүлзар балаларға арналған екі ойын алаңы тұрғызылады. Когда красиво, все приятно прийти. Әрине мұндай жұмыстарды қолдаймыз. Отбасылық серуенге бұл жерді абаттандыру қажет. Очень хорошо отношусь. Осында жиі келеміз, қамыстарды да алып тастаса жақсы болар. Жағалаудың жаңа кейпі міндетті түрде тұрғындарға ұнайтын болады. Сондай-ақ сауда саттық жүргізуге арнайы аумақ та бөлінеді. Көлік аялдайтын орын пайда болғаннан соң мұнда келушілердің қатары да арта түспек.